Abdulbasit Kwechire, as always, on your film music tagline. This time, whether you like it or not, if you want to trend, if you want to sell, if you want to preach, everything, a yi bɔri ni di paai dunia zaa, m-paai Ghana zaa, Dagbaŋ zaa, bee ka a yiŋ dundɔŋ ni ka sokam mi di yɛla, you have only one platform to think of, that is TikTok. TikTok n-na nyɛ binshɛɣu bee application shɛli din nyɛ social media handle ka trendiri dunia zaa and Northern region or Tamale is not left out. Wundaba maa ban tooi nyɛ one of bee most of our guys ŋun mali TikTok n kuri bukaata bee ŋun na tooi ku gbubi TikTok o nuu ni ti n ʒiya ŋɔ maa. He came out with initiative with the help of family and friends ka ti boli ni TikTok Stars Hangout Party. TikTok Stars Hangout Party ka so yɛn yɛla ni lala event ŋɔ maa di yɛn nyɛla bin karili din yɛn kana on the 18th of December Don's Park Gumani m-bɔŋɔ maa and a ti yɛn kpe di zuɣu bee a ti yɛn kpe lala show ŋɔ maa ni you pay only 20 cedis if you are a man but a mini ma nim maa yɛtɔɣa ladies first at pool at di maa 10 cedis ka a nyɛ paɣa a yɛn yo and we have a VIP table ka a yɛn reserve li for only 300 Ghana cedis amaa yi kana table maa zuɣu ti nyɛ neen shɛŋa din yɛn ʒiri maa bɛ yɛn yaa ni ka nana ado ka bi paaki li zali di niŋ alahiʒibisi bɛ mi bi zani nimaani ka lahi move on to VVIP with only 400 cedis a mi nyɛli bɛ yɛn yɛla ni ka Joe Biden table n bala maa di niŋ alahiʒibisi so we will move on ti yɛn chaŋla straight to guys maa the organizers bee some of the organizers ŋuni n-nyɛ original BTC n-ti pahi n-ti pahi Rich Sparrow bɛ nyɛla ban be duu ŋɔ puuni chɛya ka ti chaŋ bɛ sani n-ti nya what they have to say about TikTok Stars Hangout Party. You are welcome. Oh, thank you, boss. Okay. As camera ni reveal wundaba ŋɔ whether you like it or not, names di bi pa but from the boss's own mouth. So n kpɛ n chɛmi ka bi wuhi bɛ ni nyɛ ninvuɣu shɛba because we move on. Bro, a kana n show ni ni bɔri ni a zaŋ a maŋ wuhi niriba. Who is you bee a yuli nyɛla wula? Okay, n ti a ku lihira Osman n bala maa, Osman Amiyao ka sokam lee mi ma original BTC. Yaa di zɔri dabiɛm yi ti je ʒiri n naba. Okay. A niŋ introduction ka ti nya. N ti a n yuli Muhaisin ba street maa zuɣu ka sokam mi ma Rich Sparrow. Okay. Muhaisin Rich Sparrow. Okay. Ka so yɛn yɛla original BTC a mi o niŋdi binshɛɣu TikTok and bi ti organize show. I'm imagining how that night would be because when we talk of TikTok stars, up to kai one, hi up to kai one, I kai one, ben labisa na shee a niŋ o one ka naan pahi two. Okay, I'm coming to original first. Original, you and like Amina friends and family. Yes. You kana with initiative which is TikTok Stars Hangout Party, ka di yɛn kana Don's Park. EMP, what is TikTok Stars Hangout Party? Bɔyɛ nyɛli. Okay. Is it kpaɣisi ka ti yɛn wuɣiri ni bee sala dabi ka ti a chana? No, like ma na bi nyɛ so shee Nti a ŋɔ ni na gba mani bi kɔhiri taba ni shɛli taba n-ku nyaɣisa. Laa nyɛli. Nti a ti ni zaŋdi binshɛɣu kanna ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din mali din like din ni nyaɣisi pam. Because ti lihimi ka ti TikTok nti a kum gbahi ti pam zaŋ chaŋ show polo. Laa nyɛli. Bɛ yi niŋdi show nim maa nti a bɛ ku kaani ti pahira. Ti mi nya ninvuɣ shɛba ban hitiri musicians maa, ban yi lee niŋ bɛ show n-tɛha di chanila viɛnyɛliŋga. BTC a yɛtɔɣa ŋɔ teei ma mi. A yɛn baŋ ni bɛ mali use anytime, even and especially underground artists. Yes. O yi ti ku m bahi ya, a ni nya ka o call BTC n say ni n yila ti a di ti na zaŋ li ŋmaai. So you continue. So lala m-bala. So ka ti ku bɔri ni ti gahi nuu boli sokam zaa n-tɛha ka Bɛ kana ti nyɛla diɛma maa ni yɛn chaŋ shɛm. Di ti yɛn nyɛla pool party ka binshɛɣu kam nyɛ din be di ni. N-tiɛha bom tin ku be TikTok ni ni binshɛɣu maa n-tiɛha di zaa ti nyɛla binshɛɣu din yɛn niŋ di puuni. Ka che ka naan che ti yɛn pahi binyɛr shɛŋa ni di ku niŋ nyaɣisim. So ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban gahi buni boli asanzali niriba pam bɛ bi ti kana ti tabi sɔŋ show ŋɔ maa. Sokam show n-nyɛ li. Ka ti mi tom ku niŋ rate maa alaha. Alaha maa di ka a bini ŋɔ zaa ka a yɛn kpɛ ka di nyɛla 20 cedis ka a yɛn yo. Okay, Rich Sparrow, Sparrow like what is the reason like binshɛɣu kam niŋdimi ka mali reason what comes to your mind in collaboration with BTC. Okay. Bɔ ni niŋ TikTok hangout. N tiɛha a ni kana ti lihi ti ni na ʒiya ŋɔ dunia dunia social media shɛli din na ku beni n ku duɣi n tiri paa nyɛla TikTok because ti ni ku ʒiya ŋɔ sokam bɔri ni bɛ ni o kpa bela TikTok because nyaɣisim nyɛla din be TikTok so ka ti kana ti understand TikTok nyɛla binshɛɣu bee luɣi shɛli polo din kɔhiri ti din kɔhiri ti bee ka yihiri ti na maybe a di nyɛ ninsali so ka a niŋdi binshɛɣu ka di sɔɣi a ni kpɛna TikTok a ni yina polo ka so baŋa ka nyaɣisim be nimaani pam so ti mi ni tooi beni maa n tiɛha TikTok ti wumdi niriba ni yɛri ni kaman TikTok bɛ mali li mi meekiri laɣiri but n wana di ŋmanila kaman ti ni na dii bi mi di yɛltɔɣa understand ya so wahala shɛŋa ti ni diri TikTok maa di bi tu ni kaman ti chaɣiri nyɛ waste n zaŋ ti ti so ti lihi ka di ŋmanila kaman TikTok ni be shɛm maa di nyɛla kaman place sokam ni haviri fan so ti mi havira fan maa ka di nyɛla maybe online bee social media ka ti haviri fan maa so ka ti daa yina ni idea ka ok din niŋ ka di nyɛ ti bi nyɛri taba maybe ka lihiri taba binyɛra ka fiiliri maa why ka ti dii yina with a party bee laɣingu shɛli ka ti organize li di yɛn chaɣi kaman ti ni di bi mi taba la ti zaa yi laɣim luɣi yinga ti ni baŋ taba ka di nyaɣisim shɛli din be tiktok puuni to dini n-kpɛna ti mind ka ti ʒiniya yiri ŋɔ ha di tu ni ti organize lala bini maa n-lee laɣim na nti di ti maŋa nti lee di ti maŋa n-tiɛha ka ti zaa nya anfaani shɛli din be tiktok puuni. Ok, a wum li Sparrow ni yɛli maa, ni nini n-nyɛ vi. Ti ku be social media ka di kpɛn nyɛla pɔhim zuɣu maa, di ku tu ni yi niŋ niŋgbuna ni taba ka mi n ŋɔ n-nyɛ m mabia ŋɔ, n ŋɔ n-nyɛ m mabia ŋɔ. Ok, ti labina BTC sani, bo ni bo nti yɛn niŋ nimaani kaman activities bimbo nti yɛn be nimaani kaman ka di simsi ni nir kam kana lala program maa. Ok, ok. N tiɛha ku lee di ku tu ni daadam kam ti be dinni because n tiɛha ku bɔri entertainment yɛltɔɣa ka ti kana dinni a ni bɔri entertainment shɛli maa shee di occur nimaani so definitely di tu ni a be nimaani a yi ti be yiŋa n tiɛha di nyɛla muɣisigu pam zaŋ ti a nyin dee biɛɣu din dee neei ka a nya ti ni niŋ binyɛri shɛŋa maa activities maa nyɛla ti malila twerking competition ti yɛn nyɛla bihi ɛhɛn lala bɛ bihi maa pun beni n tiɛha ka bɛ yɛn twerki ka ti pina ka naan che ti ni mali shɛli ɛhɛn ka naan che akpa ɛhɛn ka naan che akpa akpa gba fiɛbu ti beni a yi fiɛbi akpa di n tiɛha a ti nyɛla ninvuɣu so ŋun gba mali ɛhɛn a tarili n tiɛha bi shɛba tom beni mi gba yɛli ni ŋun ti di akpa maa first and second third maa nyɛla ban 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 yɛn laɣi lala niriba maa ɛɛn din nyɛ shɛm n bala maa. Ado ka niŋdi li 4 million ko. Oh ni mo yɛltɔɣa ka n yɛra maa bɛ yɛn yila. Ban yila na BTC yi kpɛri la na sama ko se mali shɛli ti bin la yaa luya bi di zaŋla 5 million shɛli ti o ni o niŋ ado na yim di yɛn chaɣ ti paŋli la chɛ o ti na chɛ ma. Yes so la binyɛra din ni be dinni pam so a yi tom ka a ti lihi kom duɣibu beni mi n tiɛha di kuli nyɛla diɛ shɛli din yɛn start from 11 hali ni shɛɣu ti kuli because di yɛn niŋ hali ni yuŋ. Ka kom duɣibu ŋɔ like yi kana ni maa maa mi kom duɣibu bɔrimi ka a mi ladies maa bɛ yi lɔhi dinni di ni mali swag ka yi ka sirina ka kana. So Di ni chɛ ka ti niŋ li easy maa yi paɣaba maa gba zaa zaa bɛ zaa nyɛ ninvuɣu shɛba ban tooi paai li kpe because di idea ni yina shɛli polo nyɛmi ti daa kuli decide mi yɛli kaman chaɣ ti organize show ti organize show laa maa maybe ka ti zaa kuli laɣim di party di daa nyɛla free gba o di daa pa kaman ti yɛn niŋ li ka tooi ka deei laɣiri di saha nyɛ yɛri maa Nima Prince mini o yuli maa Omo n-ti tabili Sparrow ʒini yɛli ni kaman di tu nti fiksi price niŋ li ka pala di ti yɛn bemi kaman free street carnival ni ku be shɛm maa ɛhɛn so And binshɛɣu m-beni to be frank ti tooi niŋdi di mistake pam like ti underestimate la ti talent kaman a ʒiya ŋɔ you don't look at yourself as a celebrity bɛ celebrity n-nya. So any little thing di bi tu ni so yɛn enjoy a binshɛɣu ka di dii chaŋ free. So rate maa n-gba hali a yi di niŋ li yoli gba ti gba naan galim ya. Di ŋmanila Sparrow di yɛn kpɛla a yɛltɔɣa. O ni di yɛri zaŋ kpa ni bi shɛba yɛli ni n tiɛha before the flyer maa ni yɛn yina for TikTok hangout party ŋɔ n deela call bee ti deela call from straight from Accra. N tiɛha lala bihi maa nyɛla ban ku niŋ available. Ka yiŋɔ bihi nyɛba. Ka yiŋɔ bihi n ka di bihi ni shɛm. And bɛ ku yiri straight bɛn kamna bɛn kamna yiŋɔ 17th n bala maa n ti dɔni ni biɛɣu 18th. Wow. So bɛ mi kanimi na maa ka mali shili viɛnyɛlinga because maa mi TikTok. Ti zaa wuhirila ti maŋ on TikTok, you understand? TikTok din shee viɛli pam, nyaɣisim be ni pam. So n daa bɔhi ba, ah, yi yɛn kana kaman TikTok program ni ka di nyɛla kaman like maybe yi ku ʒini ka feel it. Like is there any secret behind i kadina maa? Ka bɛ daa ni okay, din be shɛm maa, Tamale bɛ ni nyari ka ti kpuɣiri TikTok chani shɛm maa, A mi bɛ ni niŋdi li shɛm maa kira laa ka ti gba niŋdi li Tamil bee? So ni man din yɛn bɛn kam na bɛ ti kana. A mi di kana ti lihi activity maa activities maa zuɣu n-tiɛha drip competition nyɛla din n be din ni because ti tiɛha nyami ŋun bɔŋɔ drip gari ŋun bɔŋɔ you understand di tiɛha beni mi. So bihi maa ban zami ŋun ti lu kirikiki ka a ku yina ka wara yeah ŋun bɔŋɔ kai ŋun bɔŋɔ ŋuna doo m-bala a dira a ni tiɛha a ku yɛn zaŋ ka bia kana ti gbaagi a nuu ŋɔ. N yɛla bro ti ma number ka i zaŋ hang out. Di zuɣu ka ti di nyɛ TikTok hang out. So Okay, BTC activities bɔ yɛn nyɛ attraction nimaani like secretly maybe ti yɛrila about bini maa we have like maka TikTokers ko n-ti yɛn kana. Yes, but kaman ŋun be sambani ka yuunda. Bo ka yi bo n-zali bee kaman a yi ku yɛn boli li shɛm ka bɛ tooi understand Artists ban nim yɛn perform, comedians ban nim yɛn pass through, actors ban nim yɛn pass through ka ti tu ni niri kana bɛ zuɣu. N tiɛha yi lihira n tiɛha ti kuri dina ŋɔ pam ka biɛla. Maa maŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ niri yi ku bɔri diɛma nyaɣisim ka ku kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni n tiɛha ka bi chaŋ shɛli polo gba n tiɛha diɛma maa yi niŋla nyaɣisim ti mi kpɛna kpɛŋ ŋɔ so ti ni ku kpɛna kpɛŋ ŋɔ maa ti mi ni kaman yɛla pam ka ti zaŋdi chani nimaani maa so aside bala n tiɛha ti lahi malila musicians shɛba ban kuli be yiŋɔ trainiri maa and surprise artist nim ti yɛn beni because tin beni maa ti mali impact ti bansi maa pam so ka bɛ gba zaa mi ni kamani di yaa tin kana ti kpa ti show shɛli ŋɔ maa ti gba zaa n tiɛha ti ni diri help shɛli polo m-bala so n tiɛha ban kam ka a yi kuli be luɣili kam zaa ha ka bɔri ni ti kuli sɔŋda ti keep on sɔŋda n tiɛha yi yina ti sɔŋ ti ti ʒii ŋɔ maa puuni a yi yina ti yɛli oh ti ni sɔŋ zaɣ'yini maa di bi yɛn piigi a binshɛɣu And after show ŋɔ maa n tiɛha ti bi mali yɛn ti yɛn zaŋ li mi zali la ti yɛn niŋ li mi gili gili kamani tours ti yɛn chaŋla ɛhɛn so and aside that n tiɛha ti yi naai li ti team maa maa mi ti galisiya pam mani Omo Blue ni Sparrow ni Nima Prince ti yɛn nyɛla ninvuɣu shɛba ban create group shɛli ka di nyɛla with the fans the fans zaa ka ti yɛn laɣim n create niŋ lala group maa puuni so ka di mali price di nyɛla a kamina ni a ti promote a yila bee a kana ni a ti promote a binshɛɣu n tiɛha ka ti mini a di fiila before ka di naan go on. That is, that is a good initiative. Tiɛha n kpe bi saha ni biɛla if you know me as I'm talking to you Abdulbasit Kuchire you know the type of content I do on social media. Yes, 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 yes. Yes, n daa malila problem with youth in Tamale how they abuse TikTok and ka bi yuundi to the the negative eh, positive side Okay. kama bin yɛn zaŋli shɛm la ka di make money tiba because it came to a time ka n yɛli ya ye TikTok create la unemployment because shɛba bɛni they just do it for fun Yes. you don't know Yes, o ni yes. bɔri ni o achieve binshɛɣu a baŋ ya zaa hali shɛba tira yɛli di di tu ni kama ya ban malila accounts kama ka kpɛya ŋun accounts o yɛn follow yirimi but Yes. as at tin yaŋɔ everybody wants to be kama ya o A o ka content Mm. o ki imitate mi Okay. so this is binyɛri shɛŋa tin bɔri ni ti nyɛra ka Mm. ka so be TikTok ka o ideas wuhira ni ya like o mi o ni be dunia shɛli zuɣu Lan nyɛli. okay so before ka n labina BTC san n ti bɔhi controversial yɛltɔɣa shɛli I will go to Sparrow this is the niŋ difficult question n bɔri ma ni n baŋ like sheri niŋ na ka ti nya but wula ka a yuundi program ŋɔ maa kaman din yɛn taɣi the face of TikTok do you think after program ŋɔ maa din mali anfaani shɛli ti eh, kaman bee ka che ka di encourage more people to give attention to TikTok? Ok, a ni kana ti lihi n tiɛha ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ TikTok nyɛla binshɛɣu din n di pun yɛli li yiri nyɛla din promote binyɛra viɛnyɛliŋga you understand because worldwide a binshɛɣu kam yɛn nyɛ naba zani bee n yina ka sokam baŋ shee TikTok either movie ka a niŋda comedy yila di ku lala trend maa din dee ku kpɛna TikTok n ti a yɛn explode mi di ko niŋ ka bomb n blast ʒim ka di ko yɛn yina so like ti ni ʒiya ŋɔ ti zaa malila feeling ti suhuri ni ka mi li kaman yes show ŋɔ maa di nyɛla kaman sokam suhu ni be binshɛɣu ni because ŋun kam ku ʒiya ka ti wum ni like ni pun nya response shɛŋa niriba ni pun guli program maa shɛm hali several times niriba ku call ti. n yɛri ti maybe n dabba di tu ni ti maa i kpɛna like yɛn di savulu ya polo ka di ku nyɛ i kɔŋ ka n ti niŋ tiktok program ki yɛn kana tiŋsi maa ti niŋ so laa mis like tin res tin wumdi binyɛri shɛŋa niriba sani di ko wuhiri tim ni kadama n tiɛha tiktok nyɛla binshaɣu niriba ni saa deegi ka di yɛn mali yaa pam ɛhɛn to n paai tin arrange show maa shɛm maa n tiɛha ŋun ti bi kana maŋmaŋ ka ti wumdi yɛltɔɣa ŋun yɛli o diri daa tu ni n chaŋ because n tiɛha ti zaa ni lihi di nyɛla binshaɣu din ti yɛn nyaɣisa ka di yuli bee n kpi ɛhɛn din kuli nyɛ shɛm n bala. Alright, we'll come back to the main event discussion maa. Original, chɛ an suha ka zuwa saha ka ti yi bini ŋɔ maa yɛltɔɣa ni but we must ask. A ni ʒiya ŋɔ maa niriba pam ni mali li bɛ maya ni. Ti ti ok ti zaa yɛrili mi n ku yɛn zaŋ li kpe ka yɛli ka yɛli Naawuni zuɣu. Ti tooi nyari ka a yusiri girls n ŋmahiri TikTok mini binyɛra n niŋdi videos and ti zaa ni yɛri shɛm nyɛmi because yi ŋmahiri shɛŋa di tooi zoomi gba ka di nyɛ a duu so ti mali problem ni lala yɛltɔɣa maa because gbana yirina wuhi ni no a mini ba mali binshaɣu before ka a yusiri maa ni a yi yɔhim ba mi ni a bɔhim ni o daa accounts nyɛ followers ʒi o niŋ popular ni ka ʒi o kpe a duu ni n ti na che ŋmaabu maa ni ka ŋmaa pɔi ka na ŋmaai how true is it Che ka ti ŋɔ. Maa miya kaman a yi ku niŋdi binshɛɣu kama zaa ka lala bini maa niriba tɛhiri ni kaman din tooi yooi saha zaŋ ti a. Niriba bɔrila yɛltɔɣa shɛŋa tuhiri li. A baŋ lala so din che ka lala source ŋɔ maa zaaha yina maa because ti zaaha saɣi ti ni kaman paɣaba a yi nyari like bɛ ni nyari ba duu maa sometimes bɛ pam laɣim beni maa maŋ mi ni a ku tooi bili paɣaba ayi bee a ku tooi laɣim paɣaba ayi ka bɛ kana ti laɣim ʒi a duu maybe n tooi diri fiila ka duu maa tooi maha di ku tooi niŋ gba ɛɛn so di nyɛla binshaɣu nyɛla kaman dee n nyɛla ninvuɣu so paɣaba ni bɔri n yɛltɔɣa pam simply because bɛ shɛba zaŋdila bɛ problems na ka n solviri ti ba kaman dee o need la advice shɛli o kana yɛn toomi and sometimes I don't know gba because Awa shee sɔŋ o ku ti niŋ ŋɔ eh so nyama a yɛla bini maa so hali gba sometimes gba di chɛmi ka di niŋdi ma because girls so girls shɛba bɛni ŋuni n nyɛla a mini girls laa maa so ŋun yi lihiri o maŋ ka a kana ti approach o ni a buri o mi ŋun believe ni yaa ni a mini bi suma bɛni ban viɛlgiri o mali binshɛɣu kam guli o so a ku sahi chɛba ka kana ti doli ŋuna not knowing that now binshɛɣu ka ti sunsuuni we are just like just friends a baŋ la hali gba some time ago n tiɛha bia so daa beni ka bɛ booni o eh, portable n bala maa Yeah, ka niriba ku tɛhiri ni n lɔɣiri o, n laɣiri o mi eh, a baŋ Di la yɛltɔɣa eh, well ti zahara zaya la. Ɛhɛn, so at the end i daa ti nyɛ din ka din ti tin ka ti diri fiila shɛm sɔŋ ya ka sokam yɛla o o like ti ti ku nyɛ zɔri Yeah. paɣaba maa bi nyɛ ti zonima ti di nyabiri ya ba Ɛhɛn, but sometimes shɛba bɛni bɛ ku basiri ka dini o Sometimes ya eh, maa mi yɛliba shɛba bɛ basiri ka dini ba a tariya o so maa mi bi ku nyɛ ka shɛba niŋ lala maa o nya o tari la ka o zaŋ niŋdi lala Okay. Ɛhɛn, maa mi ti BTC n bala maa ka n tom diri original Laa a baŋ la o Okay. di bi tu ni n yɛla bini maa ka sɔhira Oh, laa nya. Ɛhɛn, Okay. so di nyɛ shɛm bala. Eh, an boli portable maa di ʒima chaŋ shɛli polo. Ɛhɛn. Eh, Nima Prince. Ɛhɛn. What was the cause? M be n bɔhi question maa nyɛ ŋun yuunda baŋ ni bɔhi bɔhi shɛli maa. What was the rumor between you and Nima Prince? An boli portable maa chaŋ Din chika ti maa Eh, so n tiɛha ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla kamani dee n tiɛha maa shintɔɣu ni gɔrimi Ɛhɛn, so shintɔɣu yi ti go n-giligiya i ka ka yi ka like i tɛhira i yɛn baŋ ni kamani shintɔɣu ni na go n-chirigiya maa to ni yɛm ni alahiʒib shɛli upon all ti ni ku zabi zabiri shɛŋa maa zaaha n tɛha di bi ŋmani ti na mini tuta gba. Eh, n ŋɔ ti niŋ believe ni yɛ prank n daa nyɛli. Yi daa niŋ ti la liri ka mini dɔŋ siɣili. Was it, is it that something of that sort, hatred daa kana bee prank n daa nyɛli? Eh, n tɛha eh, o yuli maa m-bɔŋɔ, eh, Sparrow m-bɔŋɔ. Okay, to chaŋ, n ŋɔ a tooi ti fa Sparrow. Yɛli ti Naawuni zuɣu, a ni mi issue maa shɛm. Prank n daa nyɛli bee something really happened? Maamiya, ninsalisili ni be shɛm maa, ni to m-pa o pun yɛli li, ni maami ni sheetɔɣu ni gɔrimi ginda, you understand? Though like it wasn't a prank, oh, okay. you understand? Di daa na ku kamina as confusion way ma ba maa mi n ŋɔna nim yɛltɔɣa yɛltɔɣa ni kana sokam di yɛn kpuɣiri mi chani o own way you understand and ti ni malila binshaɣu kaman a yi wum hali maa yɛltɔɣa biɛɣu ka bɔhi ma man ku yaa gbubila n bɔri shɛm you understand because ti zaani beni maa ti mali yɛla pam ti zuɣuri ni ni ti lan ʒiya zaŋ lala so binshɛŋa din daa niŋda kamani ti ni kuli ʒiya ŋɔ they are very cool ba niriba ban daa kuli kpuɣila bɛ yɛltɔɣa ka di kuli ŋmani kamani ban ku tooi ku lan di fiila gba di daa na kuli kamina like maybe. Ti ku yɛlim biɛla biɛla ka lan kpa ti kpabu ka zabili n-di nyɛli o ɛhɛn because ŋuna o di jaani Nima Praise maa saha kam o mini o n-ku bala so ti ʒiɛm like they are very cool ba ɛhɛn. And and chaɣ n kɔŋko and away from that Nima Praise nyɛla ninvuɣ so ni bi ka ka TikTok ka mini o baŋ taba ɛhɛn ti nyɛla friends that was since 2017 a baŋ so mini o friendship nyɛ 5 years and above ɛhɛn so Yi ku bahi nyɛ zɔri. Even though ti ni daa pun beni ka di pa TikTok, ti daa zabira. Ba di daa bi duri na platform maa zuɣu. Maybe n tɛha time maa n change. So din che ka kaman dee din bala maa daa tooi niŋ ka ti bi tooi control li ka ti duna platform maa zuɣu maa. Okay. So from the organizers of TikTok Stars Hangout Party, di yɛtɔɣa ka ti yɛra maa di yɛn kamina on the 18th of this month, December ŋɔ m-bala, Dons Park, ka regular maa nyɛ 20 cedis for men and 10 cedis for ladies yes. and table reservation bɛni at 300 Ghana cedis and VVIP at 400 Ghana cedis eh, din niŋ a maŋa eh, tama la ka program maa ti yɛn pili nta program maa nyɛ din ti yɛn pili asiba 11 11 maa ti yɛn zaŋmi na ku chi like and have fun like n duɣi kom you understand ti mini bi chɔhi chɔhi maa ɛhɛn because bihi maa hali shɛba pun sayi ni maa bi neen shɛŋa bini ti yɛn ye bɛ kom maa ni maa so zaa saɣim mi. Program yi beni bee diɛma yi beni ka m ma nim maa kani di ku tooi chaŋ because bɛ chɛ ka n yɛli la Ti ka gba ka ka n ti fiɛ fiɛ mi ŋmai lala n-nyɛ so a ku kanna nyin mi nyin drip kana n dee bi drip kana n ti a gambu kuli amaa a yi drip viɛnyɛla kana N ti yoog a maŋa n tooi deei teebuli bee kamani hali a kuli bi deei ti ka ku diri bi viɛnyɛliŋga n tiɛha a yɛn nyɛla bia zaŋ kuli Ok ya maa eh bɛ bi niŋ ya zamba ka daŋ alɛtiya ni filter liriti niriba pam daanshili Yes. To a gba dindali maa filter ku tooi ʒina in natural Nɛma maa dindali filter bi tumdi o so a ku bi kpa Na dindali maa blue kali blue kali yaa so a appear naturally Gold mi kali. Ka ti feel unnatural. N ti a bɔri a bɔri bɛ na a bɔri ti baŋ ni natural girl nya. Ka m na n ti show it originality. Ka ti baŋ ni kamani a ni ʒiya maa no. Yeah, because even though ti malila eh ti malila eh binshɛɣu ka di kanna under gba. Eh even though like eh wula ka maa ka interview ŋɔ n di bi na bɔri ni n yɛli ba din ku niŋ ka bahi ka a ku nyɛ director maa nyin niŋdi binshɛɣu kam zaa and editor binshɛɣu A ku mi kuli chiri sokam mi o mi ŋɔri bɛn tu ni ninsal yaa yɛltɔɣa zaŋ ti ba because nyin yina ka so na bi yina so di nyɛ shɛm nyin dee kpaŋ a maŋa bee nyin dee ku kpaŋdi a maŋa n-tiɛha ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn piligi ti gba yɛn kpɛmi na yɛltɔɣa maa ni so ti ni kana ti deei guidelines ka ti teach ti binyɛr shɛŋa zaŋ pahi. BTC idea ŋɔ maa o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di chami ka n daa yɛli yɛltɔɣa shɛli. Yeah, I only see northern movie industry through TikTok. Wow. Because TikTok n yina ka ti baŋ ni kama yaa, we have millions of good actors and actresses. Yes. But because money was not in the industry, so kam daa fold low out. And TikTok n unleash niriba pam eh, talent. Ka ŋun ma maŋ baŋ yaa, Yeah. I can act. Uh. A baŋ di zaa. So yes, o yɛltɔɣa maa nyɛla din viɛli pam. Hali ti yi bi ti binshɛɣu kam pressure, eh, din ŋuna ni ti ba di pressure. They, they, they should force, bi force ma. Ka ti movie industry maa, because I ka ti be TikTok, it's more of binshɛɣu kam din ti nyɛ picture. Yes. Irin music videos ŋɔ zaa, they are acting. Anything in the form of picture, acting m-bala maa. So, n chaŋmi ti deei bi final words, I have more of eh, ban yɛn pass through laa binyɛra ŋɔ maa one on one with them so that we go nti nyɛ bɛ gba ni yɛn zaŋ shɛli pa di yɛltɔɣa ni. So I'll start with Sparrow. Sparrow, our closing remarks, ni a yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ka puhi a yɛn puhi shɛba Okay. about this. Ni a yɛn Nta- kpaŋsi niriba shɛm ka bɛ daa kana. N tiɛha ban kuli lihiri tiŋ ŋmaari shɛli ŋɔ No. bɛ pam pa mi Sparrow ni pun niŋdi shɛm Yeah. because kam first time bɛ ŋɔ ni yina kpɛri show yɛltɔɣa ni Okay. m mini pun niŋ show ka ban mi mi din daa chaŋ shɛm. Okay. Hali ban daa lihi ni kaman show maa ku chaŋ No. ka show maa chaŋ No. bɛ daa ti kpalim band maa ni m pa niŋmi show week kam Week kam. Wow. because of bɛn daa Mm. n nya ka show maa chaŋ shɛm maa. Okay. So ni ʒe saha shɛli ŋɔ n ku malila kaman 100% feeling ni belief shɛli ni kaman this show nyaɣisim ku tooi lan paai TikTok show maa. Wow. Wow. M malila lala belief. Okay. Yes. So man ni kɔŋ yɛli shɛm n urge Rajari maa bɛ zaa ti yim na. Ninmɔhi be show maa ni. Okay. Hali ti ni diri fiila ŋɔ gba, bɛ ni zaŋ chaŋ Sunday di gala matches yɛn pilimi. Wow. Di malila serious gala matches Okay. ka di ti yɛn ŋme teams maa yaɣaya. All right. Ka ti bɔŋ ni sokam ti yina nti supporti lala gala matches ŋɔ. Di yɛn ŋmɛla Ababu. mɔɣu paaki maa ni ka di yɛn mi. Ɛhɛn and a di yɛra pirila laa nyaɣisim ŋɔ maa mi ku tooi n haviri fan ka irin diɛma bi diɛmda di tu ni diɛma ni n diɛmdi di puuni di zuɣu a ni kana ti lihi ti list maa ni ti ku select la artist nima a ni kana like artist nima n tiɛha Wisia nyɛla ŋun be di puuni T-Bird nyɛla ŋun be di puuni ka Salamu Jindi beni Baroski beni ka Fidos the baddest boy beni O boy nyɛla ŋun beni Dabba Lama Lee nyɛla ŋun beni A White Maiga, Y Sham, Fuzi One n-ti a Faridin Waa kabili ti mini o ku be duu ŋɔ puuni o gba nyɛla ŋun beni Don Zet nyɛla ŋun beni ka Alambizo nyɛ ŋun beni Lambizo maa mi o Chamsa Naa nyiri bala n-ti o nyɛla ŋun be show maa puuni ka Lord Faida gba nyɛ ŋun be di puuni to wawariba maa mi a ni kaya ti lihi ti malila Northern Best Dancers ka mali Incredible Dancers ka mali Party Rockers Comedians maa mi n tiɛha ninkuri shee nyɛla ŋun beni One Way ma bia m-bala o gba be duu ŋɔ puuni o gba nyɛla ŋun beni Wayo Comedy nyɛla ŋun beni ka Saa Taɣiya Films gba nyɛ ban be di puuni But ti ni kɔŋ paɣi shɛm n tiɛha ti malila supporters ka bɛ supportiri program maa ni yaa n tiɛha ti nyɛla ban mali Mindset Studios n tiɛha ba ni ti yɛn be nimaani n-tiri quality pictures ka pictures maa n tiɛha bɛ yi ŋmaagi a picture ka di ŋmanila bɛ zaŋla diɣi zali a tooni ka a lihiri a maŋa binshɛɣu ka hali nɔhi ni ku gariti ŋɔ din ka bɛ chila nɔhi maa gbuba n tiɛha ka nyɛ ban mali original trees original trees nyɛla ŋun gba supportiri la program ŋɔ maa n tiɛha ka Sparrow iPhones gba supportiri li ka ti mali Nima Prince ka o beni ka di mali yaa pam. Omo Blue nyɛla ŋun gba beni sapɔtira n ti a ti paɣa yino beni bee paɣaba ayi ka yɛn maa ti mali main chick ka o tabiri li ka di mali yaa pam ka mali Hamida Portable Hamida Portable gba nyɛla ŋun tabiri li viɛnyɛlinga n ti a ka mali Mariam gba ni Sun Life Crypto ka o gba traderi pam ka di mali yaa n ti a ban sapɔtiri program maa m bala. You see with all this a cool 20 cedis. EJ luɣiri yɔ. Okay, BTC. A close sana maa. Do biɛri maa mi 20 cedis too good. Lan nyɛli, lan nyɛli, lan nyɛli. Maa mi a binshɛɣu kam piligu di bi tu ni a di yi ni a na vali ʒi. So pumpɔŋɔ ti yi niŋ ŋɔ maa naagi n tiɛha ti yi labina ni ti niŋ shɛli n tiɛha di niŋla different from ti ni niŋ shɛli ŋɔ maa. Even though ti ni tooi ti niŋ ka ti change Venue maa di tooi ti niŋ day shɛli ka ti yɛn niŋli ka di nyɛla ti yɛn chaŋla paaki ŋɔ ni n-ti niŋ li a nya bɛ so ni ku mali final words shɛli n-nyɛli n tiɛha a ku tabiri sɔŋdi li nyin gbubi ka di kpɛma n tiɛha ti ni kana maa ti bi ka ti zani so n tiɛha a mi ku tabi sɔŋ ti n tiɛha nyin di tuhi ti ni ku puhiri ninvuɣ shɛba n-nyɛ n puhiri Nima Prince puhiri Omo Blue n tiɛha ka puhiri manager maa ni a camera crew maa n ti tabili manager offset n bala maa n puhiri sokam ni sokama zaa Din ku nyɛ shɛm n bala maa. Okay, it's all about TikTok stars hangout party on the 18th of December inside Don Pubs. Don's Pub, Karenga. We have a regular of 20 cedis for men and 10 cedis for ladies. Table reservation, my 300 cedis and 400 cedis for VVIP. Paɣa man ka ti be program ŋɔ maa ni ka bi niŋ a yɛi. Ok, we'll still go on with some of arts shɛba ban yɛn pass through maa ka ti wum bɛ gba zaa ni mali shɛli. Ka n zaŋ kpe ka tira if you are new to this channel, kindly subscribe, you'll be among the people ban yɛn nyɛ notification anytime ka ti drop content. Kpe ŋɔ ka yɛn zani ka niŋ Jack, ok, yeah. Kpe ŋɔ ka yɛn zani ka yɛli Kpɛŋɔ ka yɛn zaŋ ka yɛli Rich Sparrow o mini BTC original m-bɔŋɔ maa yɛ ti puhiya ka paɣi for such great initiative bɛ ni create ni bɛ zaŋ ti Northern Region as a whole. Zuŋɔ daba ayi ti pa ku yɛn yɛrila Northern Region bɛ waligiriya ka chɛri binshɛɣu di tumi ni gba zaa ku che ka bɛ baŋ ni yi zami yi bi dɔhira. Peace out.